Bayangin lagi jalan-jalan di gunung, terus tiba-tiba HP kamu mati. Serem ya? Nah, ini jadi makin aneh. Ada sebuah gunung di Indonesia yang punya reputasi aneh banget. Orang-orang lokal nyebutnya gunung suara aneh. Konon, dari gunung ini sering banget kedengeran suara-suara aneh, apalagi pas malam. Tapi yang bikin lebih gila lagi, siapapun yang terlalu dekat ke sana, alat elektronik mereka langsung error. HP, kamera, bahkan radio. Para ilmuwan nggak bisa ngejelasin ini, dan penduduk lokal selalu ngingetin pengunjung buat ngejauhin alat elektronik mereka. Ini medan magnet rahasia, atau sesuatu yang gaib. Menurut kamu gimana? Ini ilmu pengetahuan, legenda, atau malah hal lain? Kasih tahu aku di kolom komentar ya.